Taktikinn í bóði herrafataverslun Djós. Og hver restaurant? Og Sæl og velkomin í taktíkina. Ég heilsa ykkur hérna frá Hrafnagili í Eyjafjarðarsveit. Hér fer fram hleðslumótið í CrossFit. Og hérna erum við allt frá áhugafólki upp í keppendur á heimsleikunum. Og hingað til minni settið einmitt komið með einn slíkan, Björgvin Kall, sem lendi í þriðja sæti á heimsleikunum í CrossFit. Velkomin, Björgvin. Takk fyrir það. Þetta svolítið munur það ekki að vera komin frá heimsleikunum stærsta sviðinu Hrafnagili í Eyjafjarðarsveit? Jú, þetta mikill munur. En það sem svolítið skemmtilegt við þetta að þú veist, svona byrja þetta samt, sko. Og þú veist, mist, bara gaman að sýna smá lit og að þú veist, þú ert aldrei á góðu fyrir neitt, sko. Það veist, og ég skemmti mig mjög vel á þessu móti, þú veist, til dæmis bara hitta vinni, þú veist, það ekkert stress, skilur, þú veist, þetta bara paramót, þannig að það svona skiptir engu máli þannig. En líka bara fínt að taka laugardag á Akureyri, þú veist, maður ekkert mikið að fara endilega út fyrir hver að gera það svoleiðis, þannig að það mjög næs að kíkja aðeins annað og bara aðeins breyta til, sko. Sérstaklega þegar það svona smá eis tími til þess. Mikilvægt líka fyrir þessa keppendur og unga keppendur sem að stíga sem fyrstu skref hérna að sjá sína fyrirmyndir, mæta á móti og keppa á móti sér. Já, ég myndi klálega halda það. Já, þú veist, ef ég myndi setja mig í þau þeirra spor, þú veist, þá myndi ég hefði ég pottitt vilja það. Þannig að ég held að það sé klálega bara eitthvað smá eis motivation fyrir þá vonandi fleiri að halda áfram og reyna að gera betur. En þetta mót hérna, þú ert ekki að taka þetta á hálfum krafti, þú gefur allt í þetta mót. Já, svona, það er fóð erfitt held ég svona, þegar það komin einhver svona smávegis keppni að þú veist, þá tekur eiginlega aldrei neitt að hálfum hug, sko. Þess, það bara annað hvort eða, sko. Þess, það, þá geti alveg eins verið bara heima að slæka á, sko. En aðalmarkmiðið samt bara að vera að komin hingað á og skemmta sér? Algjörlega, algjörlega. Það væri að, þú veist, ég fær aldrei grátandi í hann út, sko, þó við myndum ekki vinna, en það sama, maður, þú veist, náttúrulega kannski bara kærnismæður og vill vinna það sem við tökum þátt í. En fyrst og fremst bara komin til að hafa gaman, 100%. Dvílíkt gaman að sjá hvað eru margir að komingað, þú veist. Ég vissi, þannig séð ekki af þessu móti fyrir einhverjum tveimur árum. Þú veist, þetta í fjórða eða fimmta skipti sem eru að halda þetta. Og þetta bara geðið, geggjað. Kíkja aðeins út fyrir Reykjavík, taka smá roadtrip og bara njóta helgarnar einhvers staðar annar staðar heldur en heima. Það ekkert mörg tækifæri eins og segir sem gefast af því að þetta stíft prógram sem þú dýr, menn ekkert í svona formi að það ekkert sjálf gefið þannig að þú hefur ekkert mikið tíma til þess að vera að ferðast. Nei, það máli, sko. En það svona maður hugsar þetta sem, þetta náttúrulega keppni, skilur við, og það alveg fjögur event yfir daginn sem alveg bara svona eins og fínn og góður æfingardagur. Þannig að þú klálega ekkert að tapa því að gera þetta. En það sama, skilur við, ef að keppnisskapið hleypur kannski aðeins of mikið með því að þú veist, þá er alltaf einhver hætta á því að það gæti eitthvað farið úrskeiðis. En þú veist, ég tel mig verið með það mikla reynslu að ég svona get stjórna því allavega svona á þessu tímapunkti í ferðinum, sko. Það væri mjög sárt að meiðast á svona móti. Já, ég verði við ekki að það. Það væri sárt, sérstaklega þegar það eru einhverjar þrjár vikur í Open núna, þannig að það væri ekki beint besta tímasendingin, sko. Einmitt, viðstu nefnir nóg Open, þrjár vikur, það stuttur tími, hvernig lítur Open út fyrir þér núna? Þetta er náttúrulega skrítið núna í ára, því þetta er fyrst skipti sem við erum að halda, eða sem Open er í november, eða er í október, klárast í november. Og það er að því að vera að breyta aðeins hvernig season er sett upp. Þannig að þýðir rauninni það að það var voðalega stutt pása eftir heimsleikana, komum bara beint heim og þurfti rauninni bara að byrja strax aftur að æfa, sem er fínt, sko, allt í góðu með það. En það þýðir bara það að seasonið verður aðeins öðru sér sett upp og markmiðið það er náttúrulega bara að ná sér í miða á heimsleikana og taka síðan þátt í einni keppni sem verður í desember í Dubai og svo vonandi við getum að þá tekið svona janúar, febrúar, mars sem svona
við getum kallað þetta svona uppbyggingar tímabil eða svoleiðis sem ætti í raunin að vera núna. Akkurat. En þetta breytir náttúrulega landslaginu svolítið hjá þér og þínu þínu uppsetningum og þínum æfingum og því hvernig þú píkar yfir tímabilið. Já, klárlega. Og þetta náttúrulega ef eitthvað þá svona lengir þetta tímabilið en það þýðir sem það að það þarna option einhvers staðar þarna í janúar, febrúar, mars til að slaka aðeins á. Og þetta hefur verið sett upp þannig að það var sem sagt open svo var regional og svo var games. Þannig að það var raunni open þetta sem við köllum síðan svæðamót eða evrópumót í mínu tilfelli. Og svo fór yfirleitt topp 5 þaðan inn á heimsleikana. En núna það hægt. Þannig að nú getur þið tryggt þeir raunni beint í gegnum open eða þá í þessu það sem það kallað núna sanction event. Það sem eru 30 event út allan heim og þú þarft í raunni að vinna eitt þeirra til þess að eiga möguleika og komast inn á heimsleikana. Þannig að auðveldast fyrir mig væri að eða auðveldast þægilegast fyrir mig væri að komast í gegnum open og þá væri raunni komið með miða. Þar á eftir geti síðan farið að fókusa svolítið á svona hvaða keppni ætti að taka hér eða þar og maður kannski að búast við því að taka eina til tvær keppnir og síðan heimsleikana. Alla í mínu tilfelli það svoleiðis. Ég tel mig ekki þurfa að fá á þessu tímapunkti einhverja meiri reynslu eða svoleiðis og svona búin að vera frekar lengi í þessu þannig. Já. Ertu farin að setja niður hvaða mót þetta verða sem þú ætlar að mæta á? Já, þannig að byrjum núna open, svo í desember þetta Dubai Fitness Championships sem heitir raunni Dubai CrossFit Championships núna. Það eitt af svona sterkustu mótum í heimi fyrir utan heimsleikana. Þannig að mætti alveg raði þannig upp að þetta eru svona raunni heimsleikarnir þetta mót og svo annað sem ég ætla að taka þátt í sem heitir Rogue og svona mjög mikil eftirlíking af heimsleikunum. Og það aðeins seinna á tímabilinu, ég man ekki alveg hvernig einhvern veginn í maí, log maí kannski. Þannig að þessar svona tvær keppni, Dubai og þessi rókeppni, eitthvað sem ég svona hugsa mér að ég myndi taka þátt í. Núna þú gríðarlega góðum árangur á síðastu games og lendir í þriðja sæti. Markmiði núna á næsta ári, verður það annað allar að setja þær markmiði að fara að hærra eða þriðja sætið væri það ásættanlegt? Já, fyrir þess að þetta var alveg ásættalegt en þú veist, við erum náttúrulega núna bara farin að sjá betur fyrsta sæti og sjá betur, þú veist, toppinn á pódium. Þannig að það alltaf markmið. Veist, það sem þarf samt að gerast á seasoninni að ég þarf að finna svona aðeins sjálfa mig, þú veist, ég þarf að finna hvernig ég að bæta mig hér og þar og svona þarf svolítið að konvinsa sjálfa mig að ég geti tekið fyrsta sæti því ég geti ekki bara sagt, setið hérna og sagt, já, ég ætla að vinna. En þú veist, það þarf að vera eitthvað aðeins á bakvið, skilur við. Þú veist, þú ert ekki í körfubolta og segir að allir eru bestu körfubolta í heimi. Það megir ekki þannig, þú ert að setja inn vinnuna til þess að sjá fyrir þér að þú getir actually lent í fyrsta sæti. Þannig að það svona það sem ég verið að vinna mikið í núna. Og síðasta ár var mjög gott og það var raunni þetta ár sem að svona mér finnst ég hafi svona við verið að brúa bilið og milli þess að vera sagt, langt frá því að vinna fyrsta sætið. Langt frá Fraser í það að vera í sjá í hæla ná honum, skilur við. Við erum alltaf aðeins að komast nær og nær, svona nokkrir allítar. Af því þetta líka, má ekki gleyma því, það ekkit sjálfsagt að vera á toppinum í CrossFit og það margt sem þarf að falla með þér og eins og leikandi núna, þú og þið fáið ekkit að vita þessa keppnisgreinar neitt bara fyrir þið eru bókstælega farin að henda ykkur í það. Já, í raunni og þetta var svona einna vest í ár finnst mér, sko, þú veist, það var ekkert event sem að við vissum og höfðum einhverja daga til að hugsa en það var alltaf einhverjir kannski klukkutíma eða tveir til þess að svona aðeins sjá hvernig maður ætlaði að gera þetta en það var aldrei mikið meira heldur það sem var svona, veist, já og nei samtali fínt að vita þetta ekkert þú veist að því þá kannski ef ég veit ekki eventið sem ég er að fara að gera morgun eftir þá ég kannski ekkert að pæla mikið í því þegar ég er að fara að sofa sem því það að þú kannski sofna fyrr, skilur, og sefur betur þannig að það er svona plusar og mínusar í þessu öll saman. En þetta náttúrulega bara CrossFit Games og þú veist einhvern veginn aldrei neitt hvað orðið að fara út í, sko. En það partur af þessu og það líka þessi niðurskurði sem búið að gaggrína núna mjög mikið en hann líka partur af þessu að þú þarft í raun að geta allt. Einmitt. Og veist, þetta bara ein breytan, skilur við, sem þeir kom alltaf með. Þú veist, núna voru þeir bara með þannig að það var bara heavy cut sem að þýtti bara það að þú þarft að vera svolítið var þig, sko. Þú þarft að komast í gegnum 75, þú þarft að komast í gegnum 50 og svo 40 og 30. Það var svona pínlítið þannig sem maður hugsaði þetta fyrst, skilur að þú veist, þetta eru cut, þú veist, nú bara hugsaði bara þetta event af því að komast í gegnum þetta cut. Svo tók bara næsta við og þá þurftu að komast í gegnum þetta cut. Og þú veist, það gengur náttúrulega aldrei neitt, aldrei allt upp hjá þér, skilur og aldrei að fara að gera í keppni. En svona var þægilega að hugsa um þetta þannig að þú veist,
komast fyrst bara í 30 svo komast bara í 20 í staðinn fyrir að ég sé á 50 deginum að hugsa hvernig fjandarnar maður komast í 10 með 150 manns fyrir fram mig skilur. Það er svolítið stór biti en að geta svona aðeins hvað sé, að skora þetta niður í búta og svona reynda að tækla bara eitt í einu að það hjálpaði mikið sko. Og ég held að þetta hafa alltaf verið svona dæjalað þannig inn þannig að þú veist fór aldrei eitthvað kokki inn í heimsleikana þó svo að ég vissi það alveg að þú veist ég var bara 100% á því að vera á pódium en þá þarftu svona eitthvað plan til þess að komast þangað samt sem aður. Akkurat. Þegar maður horfir á svo topp athlíta sem að keppa í CrossFit þá finnst manni þeir svona valla hafa veikleika að þetta eru alhliða rosalega góðir íþróttamenn en það samt náttúrulega engin fullkominn þannig að það alltaf eitthvað sem getur verið að horfa í. Hvaða þættir eru þetta sem þú ert að horfa í það sem þú getur bætt í? Já, neða, þú veist, það orðið mjög svona specific núna á þessu tímamótum svona hjá mér þannig að þú veist, við hefum svona, það sem í rauninni það sem við viljum alltaf gera að þú vilt hafa betra conditioning og vilt vera með hærra power output og vilt vera sterkari og vilt vera með betri samhæfingu og alla þessa þætti en það líka bara svona eins og til dæmis bara liðleikarlega tengt í efra bakinu þarf ég að verða pínlítið betri og eitthvað sem ég bara vinna narkvist í núna af því að það eru svona hlutir sem að verða kannski pínu erfiðir bara svona specific æfingar sem verða pínu erfiðar sem ég alveg verið að testa og þarf að geta gert þær mjög svona með góðri skilvirkni skilur þannig að þú veist þá er þetta núna orðið bara svona þannig að við erum bara svona fínpússa og það er rauninni bara það sem skilur á milli síðan þess sem vinnur og það sem kemur í öðru seti eða þriðja sko. Taktikin er í boði JMJ. Og hver restaurant? Og? Margir keppendur hérna á þessu hleðslumóti sem að horfa til þín og hugsa og er alveg örugglega til í að vera í þínum sporum að keppa á þessu leveli á CrossFit Games. Hvað er það sem þar til? Hver eru þín orð til þessara keppenda? Já, maður fær svona spurning oft sko eða þú veist, mér finnst fólk segja oft sko vaka ég væri til að vera að gera þetta en þú veist, það er alveg aðeins meira heldur en bara að vakna og fá sér morgumat og mæta og veist, við erum alltaf að díla, þú ert alltaf að díla við einhvers konar hvað sé, meðsli eða þú veist, það er alltaf eitthvað í gangi, þú veist, það er alltaf eitthvað sem þú þarft að vera veist, æfa í kringum og þú veist, maður þarf að vera bara svona mjög smart með það sem þú ert að gera þú ert að fylgja prógraminni, þú ert að vera með þjálfaraðinn svona á þínu bandi og þið þurfa að vera svona svolítið í góðu touchi og svo þarftu bara svona líka bara svolítið að vita hvernig þú átt að æfa. Þannig að þú veist, mér finnst soldið sem er náttúrulega kannski dæmi ekkert heldur ef að fólk er svolítið mikið að harka af sér bara einhver meðsl eða svoleiðis, þú veist, það díla allir við eitthvað og í staðinn fyrir að hugsa bara, já, herru, ég er pínu tæpur í öxlinni í dag, ég ætti kannski bara ekki gera þetta. Ég gera kannski þá bara frekar á morgun af því að þá gæti ég verið orðin fínn. En svona attitúti er svolítið mikið bara svona baðlast einhvern veginn áfram og mér finnst fólk, jú, margir sem eru svona að reyna að verða mjög góðir í CrossFit ákveðnum árangri en þú veist, svo lendir maður alltaf á þessum þröskuldi sem þarf að komast yfir og þá snýst þetta að vera svolítið gáðaður og leita að lausna og þetta er bara að vinna 24 klukkutíma sólarhringsins sko alltaf árið í kringi í rauninni sko því að þetta svona er alltaf bak við eyrað en það er líka bara því að mér finnst það gaman sko þannig að svo kemur það inn í að þú veist, þú þarft að hafa helvíti gaman að því sem þú ert að gera og því má valla leiðast. Og ég gera það ekkert sko, mér leiðist aldrei og finnst þetta ennþá bara þvílíkt gaman og get bara verið einn að þessu, þannig sé sko. Þarf ekki að vera með einhvern í kringum mig sko. Þannig að þú veist, það er margt sem þarf að gerast sko til þess að við komast allavega núna á þetta games level eins og við kalla það. En þetta byrjar alltaf einhvers staðar og það gæti byrjað allir með sá móti eins og þessu hérna á þessu móti. Það er einmitt líka að fallega við þetta, það er kannski ekki að allir heldur að stefna á games, heldur bara að fá að keppi sinni íþrótt, það er líka bara mjög mikilvæg. Akkurat, og það er líka alveg orðið núna í dag, er alveg orðið þannig að þú veist, þó svo þú sért ekki tilbúin til að dedikata öllu lífiðinu nákvæmlega í þetta,
að þá getur samt verið svona nokkuð ákafur í þessu og keft á ágætis leveli verið að fara til útlanda og jafnvel þú veist náði eitthvað smá pening og svo leis en samt þó sért kannski ekki alveg á þessu skilur games leveli þannig að það komið svona þetta pínlítið miðju level finnst mér sem bara frábært þá bara þrýfst fleira fólk í sportinu og þeim fleiri sem fá borga þeim stærra á þetta eftir að verða skilur Akkurat, þannig að Þetta líka sport sem alltaf gangi gegnum ákveðin breytingaferli og það kannski líka svona þetta sport sker sig úr hvað það varðar af því að við sjáum núna bara miklar breytingar á sportinu og sem að velti fyrir sér sko á maður eftir að sjá þetta gerast oftar að sportið breytist með svona stórum hætti. Já, það alveg spurning hvernig þetta aftur að gerast og hvort að þú veist er að koma fleiri deildir, þú veist að koma meira eins og UFC og svo Bellator skiluru Veist, að koma einhvern veginn þannig dæmi inn í þetta eða þú veist, einhverjir aðrir að fara svona að vera með meiri puttan í þessu líklegast veist, þeim fleiri sem koma inn í þetta með peninga og sponsar og svoleiðis að þú veist, svona aldrei að vita en þetta búið að vera helvítið svona mikið sérstaklega í ár mér fannst kerfið vera fullkomnið sko og fá besta fólkið inn alveg 100% en það var samt þannig að þú veist, eins og það var sett upp og þá máttur í raunin, þú máttur ekki vera með hita á Evrópumótinu af því þá var bara þitt chance til að komast á heimsleikana bara úti skilur, þú þurfti bara alltaf að vera 100% á þessum degi nákvæmlega en það svona eitt option, eitt til tvö option í viðbúð sem þú getur gert er einmitt að fara á þessi önnur sanction event þó þá hafi kannski ekki gengið endilega 100% á einhverju einu þá býðist þér allavega tækifæri til að fara einhvert annað og þú veist ná í mið og þannig það finnst mér vera jákvæmt í þessu Svo kannski annan líka, þú veist, eins og við erum að tala national championa sem eru farnir að koma núna inn þannig að í rauninni, sá sem vinnur Open í hverju einasta landi hann er í rauninni komið með miða inn á heimsleikana Svo spyr maður sig að því að það fólk sem búið að vera í 7-8 ár núna í þessu reyna endalaust að komast inn á heimsleikana er svo nála því að komast lendi kannski í 7.-10. sæti á Evrópumótinu eða á þessum svæðamótum er ekki komast inn en sér síðan fólk sem að kannski nýbyrja sportinu en að fara til að representa sitt land ég skil að það getur verið kannski svona pínu erfitt að kynja þeim sko Já Sérstaklega þú ert búin að eyða þessu miklum tími og þú ert orðinn það góður Já. Að þú gætir rúllað upp 100 national championum en þú ert samt ekki komast inn þannig að þetta svona þú veist en já, einmitt það svona, ég veit ekki alveg hvað ég segi það meira en það getur verið kannski pínlítið erfitt að horfa upp á það kannski sko. Já, það alveg svigrúm þarna til þess að kannski fara að breyta einhverju svona til þess að koma kannski inn fleiri sterkari keppendur. Já, já, það klárlega, svona eins og mér finnst með þessi event sem búið að búa til að þú veist, þú getur unnið event og segjum að ef þú vinnur svo annað event þá spottið, þá annað sætið bakfyllað, skilur við þannig að það alveg þannig að þeir að reyna að koma fittist á heimsleikana sko. En við munum alltaf vera með einmitt fólk sem kannski aðeins læra level En þá þýðir það bara með kötti að það dettur út í raunin eftir einn eða tvo íventa sko. Já. En fyrst við erum hérna núna, við erum á Hrafnagili, við erum í Eyjafjarðarsveit, við erum úti á landsbyggðunum. Þín tenging rosalega sterk út á landsbyggðunar. Já, hún það sko. Í föðurætt, öll föðurætti minn býr á Langanesi, Þórshöfn og þar í kring. Og bjó í Boðar þangað til ég var 30 ára. Og þá fluttumst við til Stokkseyrar. Ég veit ekki af hverju við fluttum þangað. Það alveg hinum einn og eins langt frá og við gátum mögulega farið. En það gaman samt að eiga svona smá tengingu hingað og eða svona allavega aðeins lengra heldur en hér. Og það alltaf, ég held ég ekki sjá mig fyrir mér í Reykjavík sko. Nei, þú æfir í Hveragerði? Já, og ég bý í Hveragerði núna Já. Og fluttum á Stokkseyri. Svo ég búinn að búa núna í Hveragerði síðan 2013 eða þegar við opnuðum þarna stöðina. Og er búin að vera að þjálfa þar. Já, en þannig að þú ert akkurat mjög gott dæmi fyrir þá keppindu sem eru að æfa hérna á svæðinu Já. Að sína að þú getur komist á hæsta level í sama hvar þú býrð. Já, á klárlega og þú veist, það, mér finnst þetta verið til mér, en þá, mér finnst, ég ábyggilega með, þú getur pottet gert það hér með þess að líka, þú veist, ég pottet með bestu aðstöðuna. Það því að ég fyrsta lagi með mikið pláss fyrir sjálfum mig, get verið að æfa einn og, þú veist, með lítið af fólki í kringum mig. Svo ég með bara í göngufæri 50 metra keppnislaug og svo ég með náttúruna bara, þú veist, bara út hurðina, sko. Já. Þannig að æfingarlega séð og aðstöðulega séð þarf ég ekki neitt annað, sko.
En svo náttúrulega varandi hitan og það allt, þú veist, þá kemur það bara þegar við förum síðan út til Bandaríkjanna og þá gerum við það venjulega 4-5 vikum fyrr, skilur við, bara til að venjast hitanum, sko. Já. Þegar við gerum voða lítið í því að fá betri hita hingað, sko. Það gerist kannski senna. Já, einmitt að sjá þessa kosti sem þú hefur í þinni heimabyggð, eins og við segir að... Einmitt. Þetta var pínu skrítið, sko, þú veist, að því byrjaði náttúrulega í Reykjavík. Og þá þurftum að skrúa þeir svolítið inn í það að þú veist, nú ertu í Hveragerðinni, skilur. Það ekki lengur að æfa með fólkinu sem var að æfa með þér og þú veist, þá þurftum að raunin bara að gera eins vel úr því að maður gat. En svo eftir á hyggja þá er þetta helviti gott og ég get allavega ekki neitt kvarta, sko. Við horfum bara að kemum tímabil, hvernig eru æfingarnar settar upp fyrir því til þess að vinna í þessum litlu hlutum sem við vorum að tala um, þessum litlu hlutum sem þarf að laga? Þannig að þú veist, núna er mikill fókus á það að vera í standi fyrir Open, sem náttúrulega bara eftir 3 vikur. En eins og þeim þessi hluti sem ég var að tala með mér, sem eru orðin svona það specific, er eitthvað svona sem ég þarf svona svolítið utan æfinga að vinni sjálfur. Og eitthvað sem ég implementa kannski ekki beint inn í sjálfar æfingarnar, heldur meira, þú veist, hvað ég geri í upphitun og hvað ég geri í cooldowni. En sjálfa æfingin frá þjálfarunum er eitthvað svona sem hann byggir nákvæmlega upp og svo held ég aðeins áfram og reyna að finna svona aðeins út úr í hvað ég get gert, skilja. Svo í rauninni breytist formið aðeins þurfum fyrir að keppa á svona alþjóðlegu móti. Þú veist, þá eru yfirleitt þyngdirnar orðnar miklu meiri og þá þurfum við aðeins að fara að breyta í hvernig við æfum. Þú veist, æfingarna sem við gerum verða svona aðeins þyngri, lengri, svona aðeins öðruvísi heldur en þessar svona qualifier æfingar eins og maður kallar þær. Þær þurfum að vera svona svolítið ágætlega léttar, hraðar og svona auðvelt að dæma og svoleiðis. Því að venjulega þegar þú gerir qualifier á þannig, að þá tekur þú upp vídeo á allt sem þú gerir og þú ert að fá bara, þú ert að fá staðfestingu og sá sem er að dæma þegar að vera að búa með hérna, dómarapróf og svoleiðis, sko. Þannig að æfingin þarf að vera svona svolítið einföld en svo þegar við förum að æfa fyrir svona þessar keppnir sem eru úti, þú veist, eins og í Dubai og svoleiðis, að þá getum við fara í aðeins svona þyngri æfingar mitt, aðeins lengri og aðeins flóknari, já. Þannig séð, sko. Svo bara í einmitt vonandi, þetta er náttúrulega við erum að testa þetta í fyrsta skipti núna, svo náttúrulega bara vonandi í janúar, febrúar og mars að þá svona verður svona aðeins meira uppbygginga tímabil og svo reynum við að fara að píka fyrir heimsleikana. En finnur aldrei fyrir því að þið vanti einhvers konar aðstöðu fyrir þá utan hitan úti í Hveragerði? Í rauninni ekki, við erum bara með allt til alls, veist, það er ekki búnaður eða neitt sem þú þarft meira og ef það er eitthvað svona rosalega specific, þá er yfirleitt hægt að fara til Reykjavíkur. Og þar er CrossFit Reykjavík alltaf bara einn stærsta stöð í Evrópu og með alltaf klálega bara allan búnað sem að, veist, þú þarft. Þannig að ef það er eitthvað þá leita ég bara til Reykjavíkur, sko, og tekur mig 30 mínútur að fara þangað, sko. Þannig að það var þægilegt. Maður veltir fyrir sér, sko, að því þú segir, þetta er svo mikil fórn, þetta er 24 tíma klukkustunda sport. Þú ert alltaf, þú sefur CrossFit, ég er CrossFit, þú bara allt saman. Þannig að þeim á alls ekki finnast þetta leiðilegt. Hvað er það sem þið finnst svona ógeðslega skemmtilegt í þetta? Það er rauninni bara, þú veist, þegar þú kemur niður í gym, veist, þá er einhvern veginn eins og þú getur sett allt til hliðar, allt annað, skilur, allt sem er að gerast í lífinu, skilur. Og þú veist, þú ert mikið einn, þannig að mjög þannig að þægilegt, þú hugsa bara með sjálfur um eitthvað, bara æfinguna, það er enginn að fara að trufla þig neitt, þú getur verið frekur á tímann sem þú ert að taka, skilur, til þess að klára hana. Og svo er það bara eftir á tilfinningin þegar þú ert búinn með æfinguna. Að það er svona það sem er í rauninni það sem þú vilt alltaf finna eftir æfinguna og hafi verið tekið virkilega vel á því. Það er einhver tilfinning sem ég fæ bara alltaf, skilur, og verði aldrei þreyttur á. Og ég held að sé svona svolítið mikið það bara, sko. Og svo er ég bara mjög aktífur og alltaf þurft að losa mikla orku og þetta er helviti góð leið til þess, sko. Frábært, Björg Karl, tíminn er frá okkur, takk kærlega fyrir komuna, við viljum sjá á palli á næstu games. Takk kærlega. Taktikinn er í boði JMJ. Og hver restaurant? Og